saja menular melalui udara. Tanpa sadar, ketika seseorang bersin ataupun batuk, itu berpotensi menyebarkan virus. Maka dari itu, kita harus tahu bagaimana sih etika batuk dan bersin menurut kesehatan. Yang pertama, gunakan tisu untuk menutup mulut dan hidung. Yang kedua, jika tidak membawa tisu atau tidak memakai masker, jangan gunakan telapak tangan, tapi gunakan lengan atas bagian dalam.